Mangana iba koreda, umuntu atete korukorwo bwa MCA, anda bakoba tabi timoino kwani ndu na machara toko iriko janos. Ndo kana biasa. Oyo bugata mangana, ache to bitira ni mina he. Bekere nyombi yamole. Inuwa mogo kiri na mangana ya bago koramos nyerido. Kwanja mole bara tiga chisegi chitora meru chibara. Gese mbone bira kitabia cheta. Bira kora kore manoe matukaveri. Mbare kora to tigara na intu turare meru chibara. Amana gocha kora to mozo nie kara mangana ya erire. Ni manyete nga obo babuate ngolinga bono tuachira amo buno mugusi. Na ende sengenja mosinyaribo ari gati yabari bakurwanira mo bwo mugusi. Na ende nesa uria gutara na matiangi. Ngana kibako murwani teri kende bako murwaniria. Nge batagete bamoserie ndore meru chibara no mwako oyo erire. Abantu baminto bekerenyo gwode. Kwanja muraba MCA batubakaninga na barabo bakaendelea kulinga virago 2027 wade nyumbani. Jirani abajaruka. Kuchika ndoza tabata. Abana kuja kwangu Njerende teyo. Bakini bako chaba kugwane chindege bako to asiringi 200 omochere no mosoribwe chingende. Niwanja mochere no mosoribwe chingende. Wakani batagete chibara kuna mozia asaine korambura chibarere buya gosere bo. Igoti kabatige chisegi chinyinge amosi akole tamu yaye naenda nyamba kuwe banga naenda atawanyorosha no bobo bonene naenda tuegosire kabisa karto wedenga bangwana MCA babekire motion yo goseri gafane tunyaribo tware kubolinga gakia basika bako bekire motion yo komoseri barabwe toigwetenga kurumo chakano bari meruchi para chiabo dumbo no buna tosiegetiga kurwege wodi ekerenya mbono tosiegeti pikore meruni ntubo mweri twaigurenga bamu baire motion yebaseri gafana tutarare merupara etware ko basaba so gwanja kwabo gakibara mutiga none wiki ibere turare meruchi bare chichira era arafu anye motion yeke weta kartu akoreru na baroba akore chipara arafu ma ko mosel gosena kiona aina roto buate nene tware ko sabaiga bantu bamingi nyamire nsegi aroka ndekero mwaka ngagafana gafana bari wanje bamutige egero nera aranga no myake ya ere baitu bari wanje batotiga mno tosiegete nendo rakore no bakoreirwe arafu ayande bamayokora mno batagete tigana tigera umbia mono amangana ya yoko bekire gavana ya ito emoso ne buna ya impeachment ebine bitina bya kisiasa ntorote buna esengenjo bego siremono egavana ya ita ale motwe watebia abagusiba minto igoro yobo mubwo gusi mono asichipa election yinjito bwate kerenyo gwodi nyansiongo amona nyamaiya bono go bakolete moso nieginga bamoturubanie so tati batantania abantu baito bekerenyo gwodi abantu baito bekerenyo gwodi mo basagotantana abantu baito banyansiongo gwodi mo basagotantana abantu baito banyamaiya gwodi mo basagotantana